hapa tulikuwa na kakamela leti ketu kanaitwa Gold Clavel, kanapenda kuzimile lazima kazunguka, alafu kanapenda kunipoint na mic. Unaona venye kana smile, waje uone tu kakinipoint na mic. Kikona ndo kakatani point na mic, kana nichukia. Ona venye kana point na mic, kina kanajipanya, kana nipendanga tana, kanajipanya tu. Iti wani tata tukikuja hapo tunapata na mama ndege ana dance pia, anasikiza tu ngoma ya Michael Jackson. Unaona ana dance tu kijua kama Michael Jackson, anasema anakumbuka tile enzi. Na hapo tuko na JC, unaona anasema tu yeye analomboza tu. Sasa oi, ona katoto kaka zako kai kako na meno tatu ngai yake angai tikako. Baada ya unakufanya nyimbo sasa tutunga ingia mazoezi ya bulukudili. Sasa unaona penye tunandupa miguu, sasa tunaambia tu opina tunataka bulukudili. Unaona sasa penye sisi tunafanya mazoezi, unaona tu sasa ona tu ngalate tunalutume we luti nyuma tu tunawakumbuza tu cheki tu tunawakumbuza tu wafanye mazoezi kama hii. Tunaambia tu opina tunataka tu buluku 5 cheki tu ya mazoezi, cheki tu galate au watu unaweka kwa buluku hawawezi, wanafaa tu wapate mazoezi kama hii. Hizi kaa hii kweli, cheki tu venye tunalusa ngumi, tunaenda mpaka